I zeitindah hrinṭhannak co a duh tukmi mi tam u nih ka hrinṭhan ka hrinṭhan kho bak lo an timi hi nan ruah ning a si. Thla zong an cam ve len ko nain kan i thleng kho lo tiah an chimmi hi ka theih pah tawn tikah hin mah pawl hna nih hin zeiti kong in dah ka piangthar an i ti khawh ning a si lai. Mi cheukhat nih ka sinah an ka chimhmi cu kan hngar tuk ee, a kan hngar tuk ee, na hrin ṭhanmi hi cu an ti. Bu lei ah aa pe ngaimi le a fel ngaimi hna an si fawn. Anmah zuam cun an i zuam ve len ko nain an chunglei in thlennak taktak an hmu kho fawn lo. Vanchiat ah an nunnak liam sual hna sehlaw Bawipa nih a ngaithiam kho hna hnga maw? Asiloah hell ah cun maw an kal ko hnga? Thla an cam ve lengmang ko ṭung Bawipa sinah an i thlen khawh nakhnga an hal ve ko ṭung an i thleng kho fawn lo. Nan ruah ning le hmuh ning in. Oh, si a sunglawi ngai a biahalmi kha maka kha practical taktak si sunglawi takmi si i a piang a biahalnak ah khan a donghnak a chimmi cu thla an cam ko nain an piang thar lo tiah ti. Biakinn ah an kal an i pumpe nain an piang thar lo ti cang hnu khan cun pumpek le thlacam len ko le biakinn kal len ko kha van kainak si lo caah thla an cam len ko buin an i pumpek ve len ko buin cun mino upa deacon an ṭuan ko ve len buin pastor an ṭuan ko ve len bu khan pennak chungah cun an kal hnga lo hell an kal ko hnga ti cu a biahalnak a phi lila ah khan a chuakmi si. I pakhat balte vun zoh ka duhmi cu pianthar hrinṭhan ka duh tuk ko nain tiah a ti i a hrinṭhanmi hna an hmuh tik hna ah kan hngar tuk hna kei ka hrinṭhan kho lo tiah a timi hna kha zei ruangah dah an duh tuk ko nain an hrinṭhan lo ti khi biahalnak cu si. I pahnih in ka vun leh le cu dih hnu ah peng nih vun leh ve te lai i pakhatnak ah ka ruahmi cu cawnpiaknak an ngeihmi a tlin deuh lo caah a si lai tiah ka ruah i hrinṭhan khi khi khuimaw thlarau nih khin zeitipi khin dik rian a ṭuan ti zong khin hrinṭhan an hmuh ni zong si sawh hngalh lo cun Khrih khamhnak thawngṭha hrinṭhannak kong an theihmi hi a rak hmaan lo deuh zong a si kho men ti hi vun chim ka duhmi si. Cucu minung a cang khomi cawnpiaknak tlamtling a fawinak in biblical teaching Bible ning bak i khamhnak le hrinṭhannak kong cawnpiak ah hin cun hrinṭhannak a duh bakmi hi cu an hrinṭhan bak awk si ko tiah ka ruah kha hrinṭhan an duhmi kha Pathian sin a rami duhnak a si caah cawnpiaknak felfai tein ngeih si ahcun an hrinṭhan ko hnga tiah ka ruah pakhat. A pahnihnak cu thlarau rianṭuan ning cu minung khuakhan ning he ai lawh lo caah a duh zong duh bak ve taktak ko. Cawnpiaknak zong hmaan ve ko ṭung zong ah hin hrinṭhannak vun co tak lo zong kha a phung si ko. Tahchunhnak ah tutan crusade kan tuah lai. Keimah zong nih crusade ka hei tuah pah ve tawn i cu bantuk cun crusade ka tuah tawn ning bantuk i ka rak tuah lio i mi zeimaw an rak pianthar bantuk khan Pathian bia khamhnak kong felfai te kha ka chim lai. I kan kawi le pani piangthar lo an si piangthar an duh bak ki kan ngai lai hmaizarh nan piangthar bak lai tiah chim awk kha ṭha hoi lo. Ṭha tein ka chimh hna lai an ngaih ko lai an fiang ko lai nain makha fian paoh zong kha hrinṭhannak a si rih hoi lo. Thiang Thlarau rianṭuannak kha hrinṭhannak i a hrampi pakhat a si caah khan kha an duhnak le cawnpiaknak le thlarau program kha ai ton tik lawnglawng ah hrinṭhannak hi co a si ti kha vun chim ka duhmi si. Zeitik ah dah thlarau program si ti cun ka hngal ve lo kha cu kan in kan hngalh timi so kan nih kan rian cu thawngṭha a ngai duhmi paoh sinah thawngṭha va chim i cu kan va chimh hna sinah thlarau program ning khan an va piangthar. A caan ahcun crusade kan tuah i minung tampi an pianthar lomi hi Pathian program rak si caah a si. Zeicahtiah si tiah cun thawngṭha kan chimmi vialte khi nga bom puah bantukin i let lengmang hna selaw tluk thlek tluk thlek tluk thlek tiah piangthar hna selaw maka kha pulpit cung a dirmi pa kha pulpit cung ah sau a dir kho ti lai lo. Sau a dir kho ti lai lo nak cu a hlawh a tlin tuk tik ai hmuh a si si cun a so a paw colh lai maka kha hlawhtlinnak boruak ka lo a phor kho lai lo. Mah cun thawngṭha kan chim i kan mit hmuh i an i leh lengmang lomi hi Pathian nih a kan kilvennak lam pakhat a si. Sinain kha thawngṭha kan chimhmi bia an theihmi kha. kan hmuh hmai ah an nen leh lo hmanh ah kan hmuh lo hnu ah khan an theihmi bia hmang khan thlarau nih a va fianter i an va piangthar te. Hi kan va kan hmuh lonak ah khan an va piangthar te. Mah kha kanmah ca zong ah himnak a si. Zeicahtiah cun vawlei ah hin a har bakmi cu thangchiat innak nakin hlawhtlinnak phor hi minung tampi nih in khawh lomi a si caah a si ti zong kha tawite vun chim chih ka duhmi a si. Siapeng nih a ruah ning vun chim selaw. Amah he tlawmpal a vun naihmi ṭhiamṭhiam si i pathumnak halmi cu keimah zong a luan ciami kum tampi chung cu hrinṭhannak sullam hi kai fiang bal lo. Taksa sinak in keimah pek in kai pe ve ko nain ka chunglei ah sual thurhhnawmhnak he ka rak khat. Khrihfabu i hruainak Khrihfabu i hruainak ah le a fel ngaimi le zohchunh awk tlak taktak in keimah tawk ahcun ka rak i pe. Mino upa, mission upa, thlacambu hruaitu hna ka rak si. Atu ahcun Bawipa nih Bawipa nih a dawtnak kha naite taktak ah khan a ka theihter ve cang caah nunthar ka ngei kho ve cang. Amen. Ka chim duhmi cu a luan ciami ka nun hlun ah keimah bantukin a ummi ka theih hngalhmi biatak chungah a um lomi zumtu Khrihfa aa timi hruaitu upa an tampi timi ka hmuh tikah hin ka sia an herh tuk. An i thlen ve hi ka duh tuk. Mah pawl hna caah hin a lam zeitindah Khrih dawtnak an i fian ve khawh ning a si hnga? A si ahcun a chim duhmi cu amah amah zong kha Khrihfabu active te khan a cawlcang nain a rak piangthar lo, a pianthar kha naite lawng a si. Atu i bia kan haltu pa bantuk kha minung tampi an um hrimhrim kha cu a tam deuh hmanh kha makha lawng te khan si. Nihin Laimi kanmah Khrihfabu cio zong ah hin lunghmui te i Khrihfa upa pum Khrihfa upa pum ai pemi cu pinah mino upa pum ai pemi cun Khrihfa upa mino upa an si lo hmanh ah member an in thlacam ai pumpi im im ṭung nain khamhnak a fiang lomi tampi an um. A tam deuh cu zei nih dah a ngeih ti cun an background nih a ngeihmi si. Zei background nih dah a ngeih ti cun kha bantuk piangthar lo i saupi pumpeknak nun ngei ṭung i a piangthar lomi bu hi mi zei ah khin dah tam deuh ti cun biatak rak chim lonak khamhnak thawngṭha ṭha te chim lonak bu le ram ah hin kha bantuk kha a tam deuh hrimhrim ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun zeiruang ah dah mah khan saupi nan um tiah cun piangthar lo in zeiruang ah dah Khrihfabu chungah an i pumpek tiah cun i pumpeknak kha Pathian lungtonnak an ruah ca zong a si lai. Cun hrin ṭhan le hrin ṭhan lo kha an nun ah khan zeihmanh biapi i an rak chiah awk an rak hngalh lo zong kha si lai. A bik cu khamhnak thawngṭha, khamhnak kong, sualnak kong ṭha tein thei ve hna seh na hawile zong hi nangmah bantuk biatak an thei ve ko lai ti kha chim ka duhmi si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu kha bantuk biaknak a pum ai pe tukmi tu kha cawnpiak awk khan an har ngaingai. Khuate zong ah siseh, khuapi zong ah siseh, Khrihfabu tete i Pathian bia kan chimnak hi pianthar awk i ai harh bakmi cu biakinn ca pum ai pe tuk cangmi, mino upa zong sau tuk rak ṭuanmi, Khrihfa upa zong sau tuk a rak ṭuan ṭung nain khamhnak thawngṭha biatak a thei lomi pa cu vun chimh ṭhan ve tikah hin an pem hi a har kho taktak. Zeicahtiah cun an i pumpeknak le an tuahsernak kha hi thil ṭha Pathian lungtongtu ah an ruah caah khan a si ti kha tawite vun chim ka duh i a biahalmi a phi cu khamhnak thawngṭha hi ṭha tein thei ve hna selaw a tam deuh cu biaknak ai pe ciami an si ahcun ṭha tein cawnpiak si ahcun an fiang ko hnga ti kha van chim ka duhmi si. Tawite pakhat ka van chim si ahcun kha bantuk mifim le lungfim te ummi hna cawnpiaktu hi phundang te khi rak si ve hau. Lungmawng pawl cawnpiaktu khi phundang si ve hau. Lungfim te ummi cawnpiaktu khi khi laksawng kha ai dang cio i voikhat cu Delhi ah cawnpiaknak kan ngei i an Khrihfabu i an i bochan bakmi an cathiam zong a si. Pathian bia ngai i anih cu evangelist pawl cawnpiaknak zong ngeih a duh lo, an au tuk ti. A herh lo kan an au an kan sawh i kha bantuk cawnpiaknak ngai ding ah kei cu ka sang tuk ti a duh lo. Ka va kal i keimah zong cu evangelist sawsawh ka si ko nain Pathian bia ka chimmi kha ngaih tikah nem deuh duhsah deuh tein ka chim tikah mipa hi cu ka ngaih awk si tiah ti a ngaih i duhsah tein a ngaih i duhsah tein Bible chung kha ka kheupi ka purhpi a donghnak ahcun Pathian dawtnak a thei i a donghnak ah tehte khanmi cu Laimi lakah hin nangmah bantuk hi minung panga um hna selaw Pathian bia hi Laimi lakah tam tuk a karh hna i piangthar lo vialte kan piangthar ko hnga tiah keimah thapeknak ca zong khan a hei ka ti khi va si lai i ka timi cu nangmah hi Bible siang kai ve law mah cun nai tel ve lai cu tiah ka ti. A kai le kai lo kha cu ka run hngal ti lo. Ka chim duhmi cu kha bantuk mifim a simi, cathiam a simi, biakinn i ningcang te ai pummi, zu nih a tlaih lomi, a nun a felmi pawl kha Bible nem te duhsah te hi ti te kalpi ahcun a hnu ah khan an piangthar ve hrim ko. Hi au tuk le sawh tuk tu kha kha bantuk pawl kha an duh ve ti lo. Cucaah cun cawnpiak ning an lak khawh zong te cawnpiak khawh khi si hna selaw an hrin ṭhan ve hrimhrim ko hnga ti kha vun chim ka duhmi a si.